Rom Prezagu, Rap Kajagu, Rom Prezagu, Rap Kajagu. Salbruno tamni asuk rap khaja. Salbruno tamni asuk Rom Preza. Baksa buiro okokno khnawi, sajagi angai manu. Haipon okokno kubui. O video no paithak jora khnadi, hanke bebangna saimananu. Rap haik Rom Preza ma jaga. Jelarongni simi saya. Saya ke burirongni botong. Nung jepro lamata ri bara sumu himui thangu. Apro gobangma sela siklaro. Nini busang tai khakla bakhangna sigei. Mokolni tongthok angjagu. Abo nungke kaham jangjagu. Nini om thanyo nasigei gobangma selaro. Saksangno imango tongma haima tongjagu. Abo nungke tongthok jangjagu. Nung talowasa palaro thangai je nung rang sabai rimani. A rang bai khorksa riksa chalongnani. Talsa choloi thangmani. Abo nungke saksangno torjagu. Nung lamo himui tongfru gobangma selaro. Nono lok nasigei tongo. Brok nono srapsani bagai mana musungjagu. Pia langmani bagaya. Nung saja man, nung sartai chumui lamoi himani. Nung pen bara kanai lamoi himani. Gobangma sela hakjalni simino. Nini brani size, nini busangni size. Bebangna saimani thang. Aboni baganyo hamya mokolbe nasinai rokbai. Rom Prezagu, rap khaijagu. Nini ritai chumjang nugui angai manu baksa sela nono naithokjagnai. Pia kebni buma nokni hamja khnai kuno dino nono songoi na hargla. Kebo sela nijini hi khnai kuno dino songoi na hargla. Nini ri kan musumung no nugui kebo nokni hamja songna musungla. Tamukhe nung sakno bazarani ni sakno bolai tongkha. Agino nung buni mokola hamiangkha. Nini dress dam ni ngai mano. Pia nini sakni dam tabutai kirikha. Aba agino lamawo gobangma selarong nugui paikha. Wansugu nungkha abose nini naitho. Abose nini fashion haida. Aw lamao klai tongnai glass aro satung klaikhe jilik engu. Haipano abo kuni dino hira angai thangya. Abo turuk sitaroi sima thanai. Thiga abo haino nini sakno bolai tongmani abobo. Abono style fashion hunai ri bara ta kandi ri bara ta sumdi. Nina sumurongno nugui baksa sela nono mana musungjagnai. Okok to jotono saimano haida. Joto sela somanya haike joto sela egya. Baksa ba kaham tongnai, baksa ba hamya tongnai. Abono hamya borong bai klaikhe Rom Prezagu, rap khaijagu. Abono amti yagni yokna musungkhe sakno asukta bola sidi. Tai kubun jatini borok bai Rom Prezagu mani, rap khaijangmani. Abokhe kubun jatini borok bai belai phirike tongmani. Sini burirok tamni asa khachiliya. Tauno thangke nugu kubun jatini borok mangsi yagromi berai laija. Kubun jatini borok mangsi tomung sitara tong laija. Haike mang tongkheba rap khajak sinai nubule. Rom Prezak sinai nubule. To phano khachiliya sini borok ro. Khachiba sidi sini borok ro. Or tomung tongkhe salsa komori thanai. Borok baya tongdi je nini samungno borong runai. Tai nini sayano phunogrunai. Khoroksa buroi kebni sajak kebni buma. Khoroksa buroi kaise nokni borong. Abono buroi hinke borong rojana tui tongdi. Abono nijini sakno hirani slaipana damredi. Langma bai gedalja YouTube channel ya ang semo. Rap khajagmani Rom Prezakmani aro silani simi saya ya. Burini botong saya. Bineri kanmani sumani rokno tase thik khani nangnai. Baksa rap haik Rom Prezakmani silani simi bo saya tong. Nrok o video no khnawi ano saya hni manu. Pia okok no kubui. Buri rok bo kanmung sumung no tase thik khani nang. Ani okok no nro kubui jangja. Please comment khai chanani tapogdi. Tai je mansa o video no like ta share khairedi. Tamukhe o video no nugui buri rok tase kanmani sumani rok no tase thik khani ang sitheng. Tai rap khajak Rom Prezagu hunma rok no ta khna sitheng. O channel bai krungai tongna musungkhe o channel no subscribe khaina di. Tumung na angmai contact na musungkhe Instagram ti contact ni manu. Instagram ni link video no description ro ja. Hambai.